nang kundangan nasi. Méméh, wih sing bertanggung jawab. Jani pang tawang asan. Ya melait sing bertanggung jawab, kedadi vampir nasi, jel aku kener. Coba malu kok. Jak léké-léké lakul kalih pang jumprat-jumprat nasné. Ada dah. Bas keras. Kéngkén yén vampir ya, nah. Oh, coba kali. Coba kali nih. Nak getap-getapan. Tuh, bén rajané ongol-ongol uli péjéng tuh sing koda getap. Bén kayang jani sing bakat kayangné di sekolahan kalalih. Kan dadi kepala sekolah ditu. Kemo kalalih nah, coba kali. Ilang, Adi. Wah, makuluk tadi. Wagub, ilang banggané tu. Cang jering-jering mulut ngalong né. Hah? Wagub. Jangan dosa sama siapa itu? Kunci masih ketemu jalan. Kacau-kacau vampir tu. Tuh, itu mati dia niki. Seger mati. Atmané dolir mriki. Udah mati, udah kan berdosa ya kéné berarti. Nggih. Aduh, ulu sing lap lé bakal mati. Aduh. Aduh. Ah! Waduh, aku ngalih, Bang. Pesingkat baik. Nah, alo, kalau mau tegap semua hilang. Mati, sing makamblong, mati sing asam deh. Iya, kalau semacam pengalir. Ah. Aduh. Wéh, yén kamu niki cek sekat payu mati niki. Mati ya? Bilang jajaran, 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 jajaran 2 jam dong, Mas. Janji sang saya. Ngelah man kedina wasné. Oh, ngelah anu vampir. Anu mendekat ngene. Sing udiang-udiang ya. Oke, kan tuh. Nah. Dekat itu, dekat. Oh, tidak. Boleh sih, ro, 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 ro. Oh, kalau bejir kita sing udiang-udiang ya. Sing idang kising vampir, ro, ro, ro. Nesil aja tuh, nesil. Oh, gelah usut lah sing kengkeng. Iya. Ngaji, ngaji ngoyong ini kan nih. Ada, ada. Sing kengkeng. Ada kali gaé di dia. Bah. Oh, gelah sing udiang kan vampir, ro, ro, ro. Sing ketap-ketol di temu. Polos aja. Polos. Nggih. Oh. Ngaji ngoyong ini loh. Oh. Halo, Bro. Udah nakal-nakal lah. Sing udiang ya. Aduh. Kayak gitu deh. Polos tuh, polos. Polos yang belakang bohong, polos. Ya, tuh ya kéné polos banget. Oh, tolek lah, oh. Ngudiang lah. Sing ngudiang lah kan yo. Oh, aduh, kan yang kayak apa? Tuh baru cip nih ngoyong, nganti ini ngoyong ngudiang kan dia. Ton, ton, ton. Nih. Ton. Urang dia biasa ada layu bunga di rumah tuh. Ketak sana di temu. Oh, ton. Tuh gelap kuda. Nih, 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 ro, ro, ro. Kengkeng lah sing ngudiang ro. Ada kedap saja sini. Ayo coba mau cepok. Aduh, dia mau jawab. Benar. Sing kudiang, sing kudiang, oh. Pampir polos. Oh, iya, betul. Niki macelep. Itu macelep. Oh, polos. Oi. Payu mati. Sing, belih kena mara kedancet lah, ketua kuning to. Yang adu bangi, adu. Das, yang mati. Eh, mangke sama niki dulu. Ada kan, ada. Cak baluang, das. Nggih. Sing lah, kayak itu. Mai, Pir, mai. Mai, duduk. Kemo apa Cina cai? Wayah ternyata timplek nemu kletok. Nggih, dadi pampir. Film ngaé-ngaé do, cuy. Men jakti Cokor Déwa nganu né, ngrebut dia. Ibu kati itu lus, Mas. Hah? Iya, kenal orang sing lus. Jak bedikné makaé dadi pampir genep. Menang numun riki. Bal. Ya. Yén kéto tingkah ya doler sesai ro. Sing lah nyamoné to. Kénten ampun, ya temen deh. Tas mati di jam. Atuh kénten masih sedang ngoyong di tengah abut atuh kénten. To cai. Ajum-ajum masih to. Kan ya ajum-ajum das mukum sareng kalih. Yén saja ya mati, ibu aja dua mukum. Eh, pasti. Ya, atuh kan sedang tiang penjara. Ah. Eh. Besut. Kanti kenyel batis ancong-ancong, banyak ci jejeh. Wah, mulai mau melesat. Sekan cang jejeh tuh. Sekan ci jejeh. Ci betawa ketu gigis anak nyekuk. Padahal cang mau kubung kedék. Nepukné cara siap boiler ketos-ketos. Tawang ci. Wancong cepok, ger, kéné paling banyak nih. Cepok, cepok, ger, kéné paling banyak. Aduh. Yén kéné pedampiak ida dané patut ibur nak ndék nak. Penghibur. Wah, penghibur. Penghibur. Bener. Tuh, goblek dua magending ya. Hibur, hibur, hibur. Hibur itu aku. Hah? Hibur. Hibur. Hibur, wah. Cai magending, ngelah igel, oh. Ci magending, Dwagung igel, cang mabalih. Yé, milu. Milu, cang. Nggih. Sing melengah, ci, Dwagung ini. Ci magending, ngelah igel. Hah? Ini kecil. Ci magending, ngelah. Ulangin tuh, ulangin, ulangin. Cai magending, ngelah igel. Oh. Cai magending, gelah igel. Sing mabading, pengkung, ci. Gelahé ditu. Ciné dini. Ci ditu, gelahé dini. Aduh. Nah, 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 gending, gending. Gending. Gending hitung, ci, no. Oh, magending. Gending ané kéné tuh. Ané kén. Ané misi bojog tuh. Bojog. Kan ada gendingnya ngelatur ai peni. Oh. Bojog sugih, bojog lacur. Tuh. Tapi sing do gendingan. Apa gendingan? Gendingané judulné Ampura. Ampura. Sairé misi sing kena ban ngorang apa. Nah. Lung, lung. Sekarang. Lung. Ampura judulné, gendingné sing kena ban ngorang apa. Sing kena ban ngorang apa? Judulné? Ampura. Gendingé? Sing kena ban ngorang apa. Terus, terus, eh. Judulné? Ampura. Judulné Ampura, gendingé? Sing kena ban ngorang apa. Wah, lung, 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 lung. Nah, terus? Sing kena ban ngorang apa. Lanjut. Sing kena ban ngorang apa. Terus, aé, terus. Sing kena ban ngorang apa. Oh. Kéngkén adi to kan ulang-ulangan. Wah, ternyata lengeh aja dua ni nah. Men judulné. Judulné Ampura. Men gendingé. Sing kena ban ngorang apa. Terus lanjut naé. Lah, lanjut, Bu. Lanjutan. Sing kena ban ngorang apa. Wah. Wah, sing kena bang orang apa? Apa sing nawang artiné to? Ci melengah, ci kan boleh judulné Ampura. Oh. Laguné misi sing kena bang orang apa, apa sing kena bang orang apa, apa ortang. Ci melengah, ci. Padahal cara gendingan Dék Ulik to. Engkén? Abedik. Abedik. Monto dén magending. Abedik. Monto dén sing misi tanggung apa, Ben? Oh, aluh gending. Aluh. Yang gending. Nah, sing gending. Judulné apa? Siap. Ngelantas sing suapa? Mana aja gending aluh, aluh sing kena abedik. Sore-sore rembulané. Ayo kanca pada dolan. Réné, réné, bebarengan. Aja turu ramé-ramé. Asané coba telu. Aja ngantuk. Itu tandané apa? Aja ngono, Mas. Aja ngono. Kadung janji, Mas. Aku ngantuk gelo. Ijo koné to. Kadung janji, Mas. Ke semua baung. Ah, udah kemu. Beli kucit. Ah. Cit mall ya ini li kucit. Ngaji. Nanti kadung janji, Mas. Aku ngengko gelo. Bahasa Jawa to, nah. Oh, bahasa Jawa to. Aku ngengko gelo. Aku ngengko gelo. Gelo. Oh, sayang artiné to. Oh. Nuk saya ngending-ngending zaman baru dah, Ki. Lah, ngending-ngending baru. Sing dadi mongso-mongso. Ah. Gending sing dadi mongso-mongso, sing dadi somong-somong. Oh, mongso-mongso. Oh, somong-somong. Pati ngaji. Nak song né, nak mong né kan di wajah si malu kan, sing dadi somong-somong. Oh, sing dadi somong-somong, mara dadi anak sugih, cepisné sing dadi idih. Tepragat potongan, mara hidupé suangan, hidup mula perjuangan. Angkiané banyilé jalan pelaksana luwih, setonéné matagih, abar ayu kebanget mani puang. Kidung. Sing makidung. Melengah, Ci. Héi, Tiang. Ya. Main ci jero. Nggih. Ada utus uli Ibu Gelah, pang sida tangkil dina jani, beli pada apa, nah? Giring. Ah, terus. Giring, terus. Yang giring. Suka tanpa wali duka, wareg tanpa neda bungah taning anggé, kéto yén rasan kena kabuka jani. Yén awanang buka kéto, réh yén muni pun nyekcek nadap gumi dini di waringin sungsang. Sida buka jani kabaos, gemah limpah loh jinawe, asing tinandur sarwa mupu, sepening gawe ramening pamrih. Né cirin gumi kerta. Apa buin lantas jani da Sang Nata? Nglarang kabaos, Panca Setiti Darma ing Prabu. Awinan sida né jani sagalak sagilik salunglung sabayantaka. Yén tiang oné suba tengai gumi, sing ada wang jero nang aukud genah di kalang kapatihan. Né paling benah tangkil Ida Anak Agung. Ananira suda maulan tukunaning bumi Béda. Angob gumanti titiang antenan buat tatudanan peluh cokor déwa. Yén amuniki ta kawéntenan Palungguh Cokor Déwa, yadian sampun lingsir Ratu Agung, tan bina kadi Ida Sang Hyang Ratih Amantara. Ritatkala nyinaren nyetipun panjak, ritatkala kapetengan. Paman Pangabih. Inggih. Jak sing suud-suud saja Paman ngajum paukudan. Jelé kelawaning melanyin orang lah masih paukudan. Pamekas pangubaktin Pamané idih gelah. Bangsat musuh pangurus pangubaktin. Ten sanang Palungguh Cokor Déwa sumedya ring kawéntenan sitiang titiang. Yén moné nyén kadi rasa pangubaktin Yai Panji. Ngaterang ayah merekam pining gelah. Yadiastun lawang pawisri ngamel jagat. Amungkin ya kenyel ya né, amungkin ya répot ya né. Yén suba gelah nitah mai ngaterang ayah ka puri, prasida tangkil marekam. Gelah nunas ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Apang satrusa nyén panjak baktin ya né, marekam pining puri né dini kéto nyén ayah. Rikapanipun I Panjak purun ring linggih singgih Ratu. Duaning kawéntenan Palungguh Cokor Déwa kadi méga mamunanaken yarwéaken di kandana. Kénten pasuécan Palungguh Cokor Déwa kéwala mabicara ring ipun I Panjak. Dadi nu masih ning awinan ada sakit kayun gelah. Indik napi, Ratu Agung? Paman kadian suba nawang. Kéngkén kadi rasa gelah dini di puri. Yén di monto suba liu Sang Praratu. Né prasida nyidang gelah ngalahang. Kéwala ada Sang Praratu. Né abesik né madan Raja Werdi Kesumana. Da sing prasida ban gelah ngalahang. Nang tegarang Paman matur. Kéngkén patutné gelah. Malih Palungguh Cokor Déwa. Kemaosan indik kawéntenan Werdi Kesumana. Yén uningan titiang ring Palungguh Cokor Déwa, ritatkala titiang ngrejek jagaté punika, tambis-tambis mati. Menawi yén kasih. Yén kasép titiang matilar saking irika, méh titiang sampun mati, Ratu Agung Pateng. Yén kéto té atur Pamané, Paman. Né jani kéngkén bati madaya, pang prasida ngidang ngalahang Werdi Kesumana. Uli kéngkén ya ban Paman, nang tegarang jani Paman matur, kéngkén patutné gelah. Lali Palungguh Cokor Déwa. Wong, yén antuk yuda tan prasida, yén lemah tan prasida, wengi gegelarané mangkin. Kéwala disubané kayun-kayunin gelah. Inggih. Uli kerah sing prasida ban gelah ngalahang. Jani Dadi titiang sai tangkil. Nggih. Gustin ci dia. Kantun ring ungkur. Dija jatiné ajian cai. Lancaran menawi Gustin cainé. Jeg sing taén ngoyong di puri. Kantun ring ungkur, kula titiang ngelah. Terus, nggih. Niki, niki. Rauh. Jeg saru godoh émon, Déwa. Bara-bara Déwané tangkil marang kapining ibu jeg sebeng Déwané cara kéto. Hah? Nunas pis, Bu. Nunas pis sangkan apa? Kal matajén. Kal matajén. Héi. Akuda suba yusan Déwané né. Jeg pragat Déwa matajén, jeg pragat Déwa malali. Sing inget kapining puri, sing inget kapining lingsir buka ibu. Taén Déwa matakon, seger ibu jani. Taén Déwa nakonang kéto. Hah? Wah! Niki menang idah-idah alih. Jalan cegah. Niki ya pengajaran ngelodang nang bagai-bagai kok niki daging nungkrong. Golong ajaran ngelodang nang bakat ya. Pasti nih. Ada kali datang itu. Oh, ampun, aduh. Iya, yén sing telah, pasti Déwané sing tangkil ka puri. Kayunin malu ragané Déwané né. Ibu suba lingsir. Angkihan ban nyilih, sing kena ban mani puan, yén jani saja ibu seger. Yén nawang bin sap bin mani ibu séda, kondén ibu nyerahang tatané dini, kakudiang. Kayun ibu. Nih, cening bagus si Déwa. Né jani mula melang padingang kéngkén raos ibuné marang kapining Déwa. Suud monto I Déwa gradag-grudug, suud monto I Déwa jeg pragat malali matajén. Né jani gumin I Déwané itungan. Pang prasida I Déwa malinggih di singasanané ngentos kalingsiran ibuné. Dadi raja, Bu. Bener. Wah. Niki dadi raja. Ada nalek lu mau. Eh, Bu. Ibu ba uning tiang buduh-buduhan, nyem-nyemang, yén tiang dadi raja, sing onyang banyak tiang gesek-gesek onyang. Sangkala melajan ada pragat malali, pangabih Déwané takoné kéngkén padané dadi raja. Oh, madaging kadi runtuh pawacanan Ida Anak Lingsir. Duaning Palungguh Cokor Déwa sampun sandang ratu kadi mangkin ngentos singasanan Ida Anak Lingsir. Bu, kadén yén dadi raja harus ngelah rabi koné, Bu. Oh, yén kéto kena ja koné Déwa. Mula patut, mula kawenangan pang dampingin Arda Nareswari. Pang ajak, ada ajak ke Déwa mapitungan. Pun tiang sing ngelah kurenan. Jani ngalih I Déwa. Ngalih, menilan ngalih. Menilan, bener, kemu. Bu, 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 kéné yén maju nah, Bu. Kéngkén. Artiné pang sing tiang ilah-ilah ngalih nak lo, ngalih rabi. Oh, dini ada, dini ada né datang I Déwa. Oh, pang sing ilah-ilah ngalih. Hah? Ya ibu jujuran tiang pun, Bu. Wah. Wah. Né mana yo? Sing tadi. Eh, Sugro. Ah. Palungguh Cokor Déwa jadi ngambil Ida Hyang ten dados. Kami yang ngambil kota ten dados. Mana tadi dia? Tiang. Hei. Eh, tiang. Sari ngawak-ngawak. Sing dadi malaksana kéto né. I Déwa jani malancaran ka benjengah malu. Nyén nawang, di kala ditu I Déwa nepukin nala. Yadiastun panjang yén suba I Déwa demen ibu setuju. Nggih, Bu, yén kadi punika pikan ibu, linggih ibu ring puri. Bagian iki yang iki. Ya. Paman. Yang ini terus. Ini gitu. Terus. Terus, terus, terus. Ngomong saja waktu ini dia. Nah, kéngkén, Bibi. Suba mai bibi. Nggih. Nyén ya anaké muani-muani ni. Ning titiang nak bodoh mirib ban titiang niki. Yén sing pelih ban gelah, né sinah memedih utawi tonyo teka mai né bibi. Bibi suba maan mabanten bibi. Napi sampun telung kélan tiang mabanten timpal bantal. Woi, mau pemedi ora? Iya, ya ning ngelep né noto. Adi. Apa adi? Nyén tonyo? Manusa né manusa, tonyo jelema. Oh, jelema. Aduh, adi kéné jelék jenengné. Adi, sangat jegég déwa, nganten ya. Ada. Né apa nak tukang? Duh, lengah né. Yén nepukin nak bajang, nak istri, jeg nganten sakétan. Mun ngéngkén apa? Lemas né malu. Apa ngon? Rayu, rayu. Oh, rayu. Magending lah tuh. Nggih. Nggih, saja. Gelah bisa magending kalau, Pak. Nah, coba, coba, coba. Garuda Pancasila. Perlu nake nganten. Lemas nak lo Garuda Pancasila. Tuh di sekolahan baru gitu. Ya nak lo, Bang, Garuda Pancasila, bendanya nganten. Oh, lengah san. Orin, orin, Lin, orin. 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 Raosé nak nah, ngeraos umum, ampun magending deh ngeraos. Oh, raos lu. Nggih. Nggih. Contohnya, contohnya. Jero, jero nak istri. Jero, jero nak istri. Ah, sira adané. Sira adané. Saking napi? Saking napi? Kéto naé. Kéto naé. Ada. Kéweh cang urusan ajak anaké kéné. Aduh, aduh, lengah-lengah kok kéné ah. Ampun, anaké besto dah sami to dinu. Kok kéto cang udah nulir to. Nah, gendingin, gendingin. Wah. Balik sih, balik. Gending, gending, gending. Nah. Gending, gending. Rero, rero. Nah, yuk, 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 yuk. Nyén, nyén, ando, rerat, rerot, takel aja. Nyén, nyén, ando, rerat, rerot, takel aja. Dadong moko ngabu payung, ujan balet, kata kongkek, kek, kek. Baru bodoh kenyang-kenyang. Ujan bales. Kata kongkek. Cet, cet. Niki ampun nak buduh niki. Ampun, ampun. Bolang empet gending. Sampunang ragané melglanang sikian titiang jero. Aduh. Ngasen kadi raju. Orang ngomong lho cang bebukat. Nyala nulung langsung sing ngidang bangun. Oh, samudane. Nyén ngelah bangkiang rangkiang. Lelengkiang banget. Wéh. Rangkiang begbeg itu masih lengkiang aku. Nyén ngelah susuné nyangkih. Nyangkih, mula nyangkih. Béh, jeneng. Ké nyangkih betawang cang, ona bébék di alun-alun. Apa? Nyonyo lépék ayun-ayun. Apa? Sepayat tuh. Nyén ngelah muané nyambang. Identik. Alam, alam sekadi ngajeng rujak. Sentul. Dereng wana ratu yang gelisan milu. Ah, mising, mising. Milu. Mentul sentul ajeng lebihan mising nih. Bang sing mising bodrek alih. Oh. Betapé. Mangkin dumun jero anak lanang. Sakit sirah, baru dados nemé mangkin jeroné panggihin titiang. Sapa sira yuktené jeroné puniki? Adi, Sang Jegég Déwa. Beli mai mula tuang alih ragan déwané nganten ya. Ah, nganten. Jero anak lanang. Rasa keselengagan yukti titiang. Kadi rasa uning titiang ring nénten ring ragané sareng tiga. Boh. Dados sampun sapunika bebaosan. Ten dados sampun. Lah, sing tawang. Wéh, kal nganten, ah. Kal nganten. Ayo, nah. Ada. Wéh, gelah ingdan sugih di Waringin Sungsang. Nah. Dados né. Raja lah, raja. Raja. Ragané puniki. Uli Waringin Sungsang. Inan sugih. Inan bagus. Yén benyel lo jak gelah. Apa kal tagih? Ah. Mas, pipis, arta brana. Tinggal ngeraosan, napi ketagih, napi ketunas. Yén malu, raja né. Ah. Ampurayang sikian titiang sapunika. Bener. Kéwanten ampurayang pisan titiang. Duaning tan wénten manah titiang pacang majangkepan sareng angan beli. Dadén adi sing nyakin beli. Titiang nénten ngiring. Woi, ampunang akéh raos. Jok, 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 jok. Bibi, tulungin gelah. Wéh, liman cang mategul. Aduh, kéné, Non. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Engkén, engkén, engkén. Aduh, gelésen, gelésen. Aduh, aduh. Wéh, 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 wéh. Udah kencang lah, wéh. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Ada, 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 ada. Ada, ada. Jangan, jangan, jangan. Wéh. Wéh, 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 celanané dini langsung di bongé. Di bongé langsung. Oke. Angkat zaman lalu. Angkat tingalin beli sané rauh nulungin titiang. Titiang nagih kaparikosa. Déwa nagih kaparikosa. Hah? Kain tulis yang dok. Hah? Wéh. Apa ya? Gantung, gantung dia. Tersangka nih kan lu. Wéh, pokokné jani mekat yang tongos ini. Udah macam-macam, Ben. Cai ajak telu. Cutet. Da lakar matulak wali buin mai. Cutet magedi. Jantung sing. Dong, mai, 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 dong, dong, mai, dong. Awak. Tansah mangun kasih dados karawenangan Déwa. Sané mangkin puniki. Duaning puniki, sira uning bala pekanipun jagi ngawirangin. Ngiring malih matulak wali. Sayuwakti pisan, Dé Agung. Yén sapuniki té kawéntenané. Sampun wénten mesah sané ngusak kasik mriki. Niki mangkin, mangkin kayun mangkin. Sapunapi antuk rasa ten prasida titiang pacang jenek iriki. Sapuniki rasa ajrih manah titiang. Becikné mangkin patulak wali punika ka kuren beli, ka jagat Werdi Buana. Yén sapunika beli, sara ledang kayun beliné. Sapunapi becikné titiang gumanti pacang sairing kayun. Sapisanan aji miwah biang beliné manungding ring angané. Iring, iring, iring. Sapunika. Terus, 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 makon, yang iring. Titiang taler nénten kamanahan titiang. Kémaon kadi puniki manah titiang. Yén sadinané mangkin Ida Inak nénten mawaton, bayang titiang. Bénjang titiang dadi wénten pameton. Yén kéto ya atur pamané. Yén mangkin nurin gelah, sajabaning. Sampun kamanah antuk titiang kadi mangkin. Boya nénten sios, yén nénten iwang antuk titiang Narka, sinah puniki meseh Palungguh Cokor Déwa sané. Nyén man buin, Pradana Putra. Inggih. Tuah Agung Murti Kesumané. Waduh. Jengah saja gelah Paman. Oh. I Déwa Nawang. Yén kéné palaksanan agungé jengah ibu. Sakit atin ibuné. Satmaka yén nunun ni macan medem, né jani I Déwa kéné anggo. Parek-parekané masih kéné anggo. Jeg pragat I Déwa ngeling, sing ngelah keneh nang jengah nang abedik, melanin puriné dini. Né jani gentos pakaian panganggoné I Déwa di malu, di puri. Puri malu. Paman. Da Paman kleman, da Paman kenyar-kenyir. Né jani naé kenehang kéngkén kadi rasa jengah gelah. Yén kéto anggo putran gelah. Kanti malalung putran gelah. Kanti ngeling putran gelah. Agung, tan bina kadi tatu yén kadi titiang kadi mangkin, jengah manah titiang. Yén tan prasida titiang ngronggang jagat punika Werdi Kusuma, nirdon titiang kapakados pangabih Palungguh Cokor Déwa. Man. Inggih. Yén kéné unduké, Paman. Kéngkén beté majalan. Sekala kelawan ini sekala jalanang né jani. Wong? Paman sekala majalan kemu. Ngogang puri Werdi Kesumané. Inggih, titiang sairing. Gelah niskala. Uling di puri gelah lakar majalan ngéngkén ngitungang. Oh, madaging kadi baos Palungguh Cokor Déwa. Yén lemet sampun bisiang puniki sinah jagi pacang jaya ring puniki. Wong sing kanti nu ada idup. Inggih. Antos. Artinya tukang tunggal, mandro bedek sing nyanyian adi celuluk. Sing nyaba rumah. Dia. Siawak tani tengah banci. Nggih. Kadén bapa cai dadi mén yén apa? Pelih mantroné, pelih. Pelih mantra. Jadi kéné. Apa itu? Wéh, pikir unduk né. Wangkian unduk ke tiang bo ngelekas sing nadi-nadi tidak legeran. Awak belum bisa melihat lekas. Maka bareng-barengin, Ger. Paman? Inggih. Kéngkén titah ipun gelah. Jani gelah kemarang Paman. Kong, ledang Palungguh Cokor Déwa nyareng kadi sikian tiang. Nah. Mangda prasida ngronggang puniki jagat. Nah. Jengah gelah, Paman, jengah. Tiang jengah, jalar. Lalu jani balas dendam. Ya. Iwasin cai. Nggih. Né jani bapa sing taén liwat mai. Mun cai kena, mun cai inget. Ah, ané jalan masepak, kan? Ané masepak. Jalan masepak cara jani pang sing paling. Ah. Licin jalan ke minggu. Inget titiang. Niki jalané kan masepak, wénten nganginang, wénten ngajan. Ané ngajanang niki apa? Ané ngajanang. Nggih, cepat, nggih. Masekan ngajanang, Lén. Nggih. Lén, ayo, ayo. Ayo, ayo, mangkin, mangkin. Nganginang, sing. Nganginang, nganginang. Kena tiang ngajan. Nganginang. Biar ngajanang nganginang hitung cai. Nicin sejatiné bener. Yén mau ngangin lan, ngangin lan. Ngangin, ngangin. Mangkin numun. Oh, asané ngajanan niki. Nah, tuh. Wah, nah niki lho. Kayu apa tiang? Ané ngajanan. Mas. Bes ngajanan. Nggih, coba. Niku punya kayu gedé nang tiang patokan. Oh. Yén kadi punika wangiang titiang. Naon, Paman? Jagi pacang nanem pekasan. Kéngkén coba, Paman. Sida Paman walesan kéngkén lah, kéngkén lah. Hei. Paman, Paman, Paman. Hei, oyong, oyong, oyong. Tuh, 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 ada liwat, lo. Wah. Tawang tiang nika. Nyén? Nyoman Sutri. Bah. Kaget. Nah, luas kaya. Luas kaya. Nika menegep, intip ya, intip. Sai nilih ka uling to? Yén ada nak liwat orin bapa. Nggih. Wah, ora liwat. Lah, nak oleh nangkep ke lawang. Eh, mangkin, mangkin, mangkin. Aduh, nak liwat. Nak lengket. Madé. Madé nyén? Mbok kari. Ah, nak putih. Mbok mari. Nak lengket. Nak menetrap. Menetrap urus aja. Terus, terus, terus. Oh. Bagian titiang ayah. Lawan, lawan, Bang. Situ bobok, situ main gitu ya. Tapi dong. Né madan sarana pepasangan ci Panawang. Wah. Tiga tuh daging. Bos keras ban bapa. Kalau nalun. Asam urat aku mati, Mak. Bagong, niki sampun pasang titiang indik sarana. Gelah jani, Cak. Doler, Cak. Doler gitu, Moyong. Tilik saking